Manipud iti MPBC Drama Production Center ken daytoy nga istasyon. Maisagot kada kayo tinaduma-duma nga istorya, anaadaw manipud kadagiti bersikulo a mabasa iti nasantuan a libro. Ngarod, tunggal madanon ti kastoy nga oras, kadwaen da kami babaan ti panagdengegyo kadagiti radyoyo. Kat imdengan nyo ti tunggal pasat dagiti patangatang mi nga istorya kada kayo. Tababaan dagitoy apakasaritaan, makaagsaw kayo iti naimbag nga adal ken sorsoro. Pauluan tayo daytoy a programa iti Dalal kinapudno ken biag. Nainbag nga orasyo amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio Kapitulo 14, versikulo 1. Mabangon dagiti pagtaengan, babaen iti kinasirib dagiti babbai, ngem madadael da, babaen iti kinamaag. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok dito'y programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Makitam da ito'y sa alas may banyang. Nagpintas saan ka day? Isugayam nga inayaban dito'y balayaw. Tapno ipakitam da ito'y kabarbaro asala sityaw. Katwan, kain pagmeriendaan kamot Aya, Ala, agtugaw ka panyang. Ay nagmayat na pagtugawan ta sa lasit may. Naglok ng kutsaon. wen nga rod. Da kayaw, kat kawayan laeng tay sa lasit yaw. Angam da kami, oray mabalin pa'y tay daan asa lasit may. Angam sinukatanan ni Beth a manugang kaw. Kasta ati manugang. Aya, Ay mabitlaang Inak mangala iti pagsangwanta. Adaw ti tinapay may. Agdodoma. ay, kasta aya. Ay wan. Ay mao mga rodag iti apawk. Iso nga ipakandalatan iti aso may tinaduma. Aya, Wan. Ala, mabitlaang tamang isagana iti pagsangwanta. ipaspasikat ni Dolor tay kabarbaro asala setda. Nangina kano ti pinanggatang tay manugang na. No siyak, sana nga umapahal nanang. Ha? Daanan ti sala set tayo, ngam napintas pailaang. Sana bale, tadamot kutsun na. Ay, wen Da Beth nga agasawa, agpadada nga adaan trabaho. Iso ang magatang dati kayat da. Ay, ang amom ka day. Ipakpakandala ka no ti tinapay da iti aso da. Gaputa mauma dagiti apo na. Ngamen, nagado ka no, nagduduma. Ngam siyak, sa anak akasta, nanang. Gatangak la ti amok akayat dagiti anak ko. Ngamin, sayang laeng, no saan damot akabailan akanan. Ken, nagado ka no ti karga ti refda. Madadadael ka no ti dadduma, tasanda makan adagos. Gapo iti kinaado ti karne, wano si daenda. Nagduduma ka no. No siyak, nanang. Saan aga po tata maigatang? Kat kaadwok matan ti gatangak. Nga oray pa di tayo matkabailan akanan. Ay, wen Iso ano siyak? Idulin ko langan ti dadduma a kwarta. Tano addanto kasapulan tayo, o di addanto igatang ko. Kanto iti sweldo pakit. Ne, di mon sapay linukatan ti sobrena. Sika natin manglukat. Naimbag mo tawan cash advance mo. Tadipay kat iso ang maikiskisay. Cash advance ato No talaga akasapulan tayo, bakit? Wan narigat no utang tayo nga utang. Ngamda tayong tumot lang ti marigatan iti odi na. Ala, makamo ka namang i-budget dita sweldo ka? Wan lakay. Kat mangiduli na klatan ti oray 1,000 lang. Wala, makamukan.
Basta ipaay mo ti kasapulan dagiti ubing. Di mo inday imutan. Nang runa iti makan. Wan lakay, di ka agdanag. Gimatang ka manan iti sabali a cellphone mon. Katuan, jak kaya atin tisigot a cellphone ko. Nangina, iso na pimpintas. Makamu ka man langin. O anya, nagsweldo kan? Mudto yan ti sweldom. Basit tinasweldo, gaputado ti deduction ko. Kasanumat ngamin, nagado alon ko. Tauray jak kumakayat ti aglon, pilitin nakmet. Kat, nasaysaya atin data. Ngam ti awan paglunam. Kan may sa, talaga mo't akasapulan tayo ti kwarta. Unangam saan mo't anapatag ti pangar-aramatam iti kwarta. Anya saan? Kasita, gimatang ka manan iti salaset. Imbes a mabalin pa'y taydaan. Ay na di mo pa'y kaya tanapintas ti salaset tayo ita. Gastadura ka launay, bet. Nakman lang nga nagtigos tarumwarak. Oh, papa namanan. Domingo ita, inak ije balay ti gayem ko ani Nancy. Agkikita kami ije kadagiti daduma pa'y agagayem mi. Agbibinggo kami. Una umpay na itapan nakisugal mo, ngam ti pagrabangam dito'y balay. Adda kayo mat. Anya nga iti serbiyo kadananang, no di kay mat agtrabaho. Nay, nagkukuyog dapan niya ang asa nga pamilya. Papanandangay. Dolor, intay makimisa. Ay, sige laeng, panyang. Ay, Nay, apay ang nagsinaay ka. kinapudno na nanang. Apalak ida asa nga pamilya. Kas makita yumet. Nagkukuyog damanen amapan makimisa. Idinto tada tayo. Di tayo makimismisa. Hakat, anya kuma. Kwa. Rumor kami kadagiti ubing, nanang. Ingkamot makimisa. Kan ipasyar ko ida. Anya, panawandak dito'y balay anak adaw at trabaho. Di sumurot kayo, no kayat yo? Ay, saanan? Da kayo latan ti rumwar. Rabi Ain, ang awan pala ang di asawam, Arthur. Hawan nga rod, nanang. Ay, ang mga noan niya mo tan tinapasamak kan kuana. Nay, at dalugan anak sardeng. Ay, ingkakitaan, ang mga no ti asawam daytan, ang mga no nagtaksay anagawid. Aniyan tilangam anagawid, bet. Nabarbartak ka? Anya ko ma. Siyempre, nagja-jamming kami nga agagayam. Nag-enjoy kami. Ta nag-blow out pa nga mintay may sagayam eh. Malain ako ni Jessie da. Maturog ako. Aniyan ti asawak. Awan latta tinagbaliwan na. Diyay lapagragsakan na ti ipang pangruna na. Nay, nagsapa ka na nagriing Arsenia. Wana nang, tapno makapagluto akadagos. Amangan ngamin numalado dagiti agaama. Mala, tulungan kan. Sige man nga rod nanang, tapno mabibiit. Ala, siya kung tagluto iti armusar, tasi kan tagluto iti balunan dagiti aga amam. Wanang, ngamsakbay na. Agkapi tayo pa'y Ay, kawan na anak ko. Oh, siya kung timangisagana iti kapi tayo nanang. Amom, Arsenia, ipanakkel ka amanugan. Tanya? Wen, gaputan nagagat ka nga agserbi iti pamilyam. Wan aha. Oh, ato iti kapi yun nanang. Ay na, agyaman na ka. Amo yung amin nanang, tikayat ko. Siyak mismo, ti mga sikaso kada iti agamak. Diyak kaya ti agala iti katulong. Sa bagay. Kan sana bale. Taumdas mo ti sweldo ni Marvin, apara kada tayo. Wen matkit di Ita, taubing pay dagiti anak mi. Siyak pay laang ti mga iwan kadakwada. Agtrabaho ak tulaangan, intong dadakkel dantuan. Ala,
Kita amlat at ipagsayaatan niyo, anak ko. Sakbay nga agar mo sar tayo. Anya ti umunang nga aramidin tayo, anak ko. Agkararag tayo, nanang. Asino nga ro ti mangidaulo iti kararag? Siya ko, nanang. O sige, Sheila, sikan. Apo Diyos, madaydayaw ka itangal daw. Agyaman kami iti pigsami, nga inted mo itangal daw. Bendisyonam to'y taraon mi, katagyaman kami unay. Itinagan ti Ama, ti Anak, kan Espiritu Santo. Amen. Talaga nga mo yung tagkararag, ah. Insuro na kami ni nanang, tatang. Mala, mangantay nga rudan. Di mo namnamaan adakkel ti masweldok ita, Arthur. Ngamin, naglonak manan. Anya? Imutang ka manen? Wala. Nabayadak nga rodan tay may sa alon ko. O di naglonak manan. Ayan na nga, Rod. Awan nga rod natda. Imbayad ko iti utang ko kadagiti gagayim ko. Anya? Makaamu kayo pay laang amang remedyo iti kanan tayo. Ay, masurunak iti kastoy abiyag. Nagdakkel nga agpay sa tiswelto. Ngam awan mo't may gamak. Imalatiw ka matdulor. Mabit lang at amang isagana kiti meriendata. Ay saanen? Tanagad adu a merienda di tabalay. Expired pa yung tinaduma. Iso nga ibas basura kon. Ay, kasta aya. Nakadaldalimanek to'y balayo panyang. Nakaururnos. Wen gapuday ta iti manugang ko. Nagagat ngamin. Sa bagay, agtagtagi balay laeng ti manugang mo. Awan trabaho na. Saan nakas iti manugang ko adi adal? Kan dakkel pa iti sweldo na. Di adal ti manugang ko. Nakagraduar iti college. Day talaeng ta nagsardengan a nagtrabaho. Idi kanayon ti panagsakit tay buridak nga anak na. Taparaken kwa na. Nasaysaya at kano. No isun a mismo ti mga iwan. Di sayang ti trabaho na. Isumet la ka no manang danda iti katulong. Kan iso nga rod nga inayaban na kon ni Marvin. Tapno saan matunay amarigatan ni Arsenia. Angam kaskas di mait nga isulatan ta aggargaraw dito'y balay. No mabalain kat di na kayat nga agtrabaho ak. Ay kasta ka day. Ipanakkel ko di manugang ko dolor. Tauray agtagibalay laeng. Angam maaywanan na dagiti anak na. Maisaganaan na ida iti balon da. Kan aminen akasapulan da. Dagiti apok akit mangandan iti school canteen da. Kastamot ni Arthur. Restaurant lata ti pangananda no kasta pangal daw. Anya? Ta syempre, dakkel nga ro ti sweldo da. Di manganda iti restaurant, ta pasig anagiimas ti kananda. Lakay, anya nga tano ipa-renovate ta ti balay ta. Nang rona ti kusina. Palawaan ta basit. Anya? Wan, palagdaan tayo. Tani, panagbabagyon to manan. Amang ano itayab ti angin ti atap. Ay kahit nadalakit di mausar. Sige ah. Adamotin na ornong ko, mabalinday jayan. Mala, andakan ka. Sikati masurot. Mabalin ko mo ti aglaw no kasapulan. Saanin? Umdas di kwarta tayo iti bangko. Taoray simple lang ti balay tayo, basta nalagda ko ma. Mala, sikati makamo bakit? Arthur, awanin matda no kasta nga agsweldo ak. Ngamin, nagado ti deduction ko. Sa bali pa'y take cash advance ko. Uray sika, manulang ti matda iti sweldo. Si Mursuro taklat ta iti kayat mo. Tano jak agtungpal. Sigurado nga agapa ta.
Iso nga amin na kayat mo. Intulok ko. Nga manya nga ita. Ay, buwisit ti kastoy abiyag. Nagadukat nga minon apakanon dito'y balay. Tanya ti kayat mo asawan iti daytang imbagam? Papanawo mo ni nanang mo dito'y balay. Aniya? Pagsubliw mo ije probinsya. Aniya? Kasanun dagiti ubing? Asino ti mangitulod ken mangsukon kadakwada, ha? Ti aglaba iti kawasda? Ti agluto ken daddo mapay at trabaho dito'y balay? Disi ka. Aniya? Iso ang papanawo mo. Tadi pa'y iso ang pakanon. Apa ito nung palag? Nagalasan ti kastang nga ugalim. Ha! Pudnumat ngamin! Mangirarit! Anay ko! Nay, apay ngay anak ko! Kabkabilamot ang taasawa mo! Dita kayon! Ay, nay, ay, apay ka day. Anya ti problema yaw. Jakon nakapagtapal nanang. Bastos. Ken awan respeto na kada kayo. Anya. Dala, bayamon Agsarita kayon tulangan inton agbaaw ti pungtot yo. Amuyo met ti ugali ni Beth, nanang. Ti kayat na. Isulatan ti matungpal. Anya nga minti kayat na akontram aya. Kayat na apumanaw kayon dito'y balay. Anya. Ngamsan ang mabalin. Kaasi dagiti ubing, no pumanaw kayo. Isuasaan kayo apumanaw, nanang. Wen panyang, kinapudno na kat apalan ka. Ngamen, manakam ti manugang mo. Wen adolor, talaga amanakam ti manugang ko. Kan uray siyak akatugangan na kat ipatpatag na. Kasta ka de. Igat-gatangan na kitigatas kan bitaminak. Kan no maipapanmat iti trabaho dito'y balay, di na kaya't ngagbanugak. Iso adagitay nalalagan laeng ti ubraek. Imbag ka pa'y. Angam siyak, trabaho ka amin iti balay. Imbag ko mahano'y gatangan nakmat iti bitaminak. Tapno napigsa ak kumalata. Angam saan mait. Kinapudno na. Imutan na ti manugang ko. Ha? Iso anak kawarwara no daduma ijay balay. Gaputa mabanogak meten. Kat jakon makapagdalimanak. Tadagitimot apok. Ay na, wara dala awara. Ay, gagangay iti ubing dayta. Iso ada tayo ti kakaasi nga agidaldalimanak. Agam daytoy tinasakit panyang. Kuna ti manugang ko apumanawak kanon di tabalay da. Tadi isuupay apakpakanon da. Anya? Isu nga apalan ka panyang. Nagsaya at launay ti manugang mo. Dandanin samatan malpas ti parin rino bityo ako sinay o pare. Wen pare. Gamday tabalay mi. Jak amon no kaano ang mapatarimaan ko. Takasanumat ngamin. Awan mat da iti sweldo mi nga agasawa. Anya? Kasano day takat dua kayo amang manggad? Gastadura ti asawa pare. Nagadu ti utang mi gapuken kwa na. Parikot ko nga rod. Ta sobra ti panagtipid mi ita. Dandan ni awan maigatang itinaimas ama sila. Anos lang pare. Makabayad kayong tumot lang iti adu nga utang nyo. Adayta, nalpasan lakay. Limawan ti kusina. Kan napalagdan ti balay. Saan akong ngagdandanag no dumteng ti bagyo? Bakit? Ay-ayatan ka unay. Nay, dayta ka diti isungbat mo iti imbaga? Woy. Kasla sana may kanatad. Nasayahat kang asawa. Awan makunakkan ka. Nagagat, manakam, kan managipatag kang asawa, kan inanagitan nakta. Uray ni nanang kat ipanakal na ka. Kasta ka di? Agyaman ako na iti Diyos. Tanasayahat kang asawa. Agyaman akmat iti Diyos. Ta responsable kang asawa, Marvin. Agyaman iti Diyos. Ta naragsak ti pagtaangan ta.
Ti manakam nga asawa, ragsak ti ipaay na iti pamilyana. Papagayam ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanday toy nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panagdarabay na imbag nga oras kada kayo